Thaum yus ua neej yuam kev pib siab li cas thiaj zoo? Yus tsis tuaj yeem yuav tig rov qab mus kho tau, xws li yus yuav tsum pib tshiab mus lawm xwb, thiab tsis muaj leej twg yuav lees txais tau tias lub neej tseem tshuav nyob yuav muaj txaus rau yus pib dua tshiab los tsis txaus, vim txoj kev ploj tuag yuav tsis zoo li txoj kev uas yus yuav pom tau. Xws li yog txhais tias txoj kev ploj tuag yuav los txog yus qhov twg thaum twg, tsis muaj leej twg yuav paub tau yav tom ntej tau. Thaum txoj hmoo tag thaum twg, yus kuj yuav ncaim mus thaum ntawd. Li tej laus hais, thaum yus muaj sij hawm, yus los yog neeg lawm, yus kuj yuav nug tus kheej tias yus los ua dab tsi, dab tsi yog lub hom phiaj ntawm lub neej, ces yus yuav mus rau lub hom phiaj ntawd tau li cas. Yus yuav tau nrhiav txoj lo lus teb txhawm rau raug qhov uas xav tseg, xws li tsis txhob kom ua lub neej mus yam yuam kev ntawm lub hom phiaj. Xws li yus kuj yuav tau ntsia Vajtswv Yawmsaub ua tus qauv thiab ua neej raws li Vajtswv Yawmsaub, txhawm rau qhov tias ib hnub los yog nyob rau ib tiam twg, yus yuav tau txoj koob txoj hmoov zoo. Muaj ntau leej kuj yuav tsis ntseeg tias txoj hmoo yog dab tsi, xws li txoj hmoo nws yog ib lub zog ntawm txoj kev ncaj ncees uas zam dhau ntawm tej kev ua ib tug neeg. Txoj hmoo yim loj ces nws yim zoo, thiab txoj hmoo zoo kuj tshwm sim rau yus lub siab txhua zaus uas ua rau kom tshwm sim. Tsis hais txawm tias yuav yog muaj txim rau lub cev los yog lo lus, los yog ntawm lub siab. Thaum yus rau siab kom tshwm sim txoj hmoo, koj yuav tsum ua kom tshwm sim, vim txoj hmoo yuav tsum tshwm sim txhua zaus uas yus rau siab ua txoj kev zoo. Xws li txoj koob hmoo nws yog ib lub zog tseem ceeb ntawm lub neej, yus thiaj yuav tsum tau kuag tsim koob hmoov yam sib txuas mus. Tsis txhob tsim kev phem nrog lwm tus. Txawm txoj kev phem ib yam me me los kuj tsis tsim nyog ua thiab txoj kev phem tshwm sim thaum twg, kom yus paub tias yus koob hmoov tsawg mus yog li ntawd, yus tsis tsim nyog yuav tsim kom muaj txoj kev phem ntxiv. Tsim txoj hmoo kom nws txog thiab tiav. Rau siab ua txoj kev zoo txhawm rau txoj koob txoj hmoo zoo tshiab kom kawg nkaus, vim koob hmoov ntawm yus yuav tau siv mus txhua txhua tiam siv mus ib txhis. Nquag tsim kho lub siab kom ruaj khov, nquag ua rau lub siab kom nyob kaj nyob huv, yuav pom tseeb pom khav tas li, yuav mus pom txog txoj kev uas tsis zoo ntawm yus, thiab yus yuav nkag siab txog yus li teeb meem thiab qhov tseeb tiag ntawm yus tus kheej.